So, my friend Leo, what is the new in Agrotech? Hi everyone, welcome to Zoomlion Agricultural Parts. This is our new model with new mask. The name is called 1104RN, and we provide tractors range from 75 to 200 horsepower tractors with good qualities. Welcome everybody to visit us in Zoomlion Agricultural Parts. Leo, I must call everyone customer. Pozdrav narode, evo ovaj današnji video posvetit ćemo štandu Agroteha i vidjet ćete dešavanja sa njihovog štanda i zanimljivosti, tako da nadam se da ćete uživati u ovom video materijalu i ovom izveštaju malom sa sajma. Niša ovde, koliko sam primijetio, nalazimo se ispred novo dizajniranog Zoomliona, ovog 110 konja, pa ako možeš nešto o njemu da nam kažeš. Pa evo ono što smo rekli šta je vredno pomena na našem štandu, svakako bi spomenuli novi model Zoomliona, 110 konjskih snaga sa redizajniranom haubom. Sad, mnogo nam je lepša ova hauba u odnosu, na primjer, na staru haubu koju imamo na traktorima. Znači, promenili su to, šta je još izmena? Izmena su što su gume promenjene, znači konačno imamo evropske gume na traktorima. Da. Koje nisu dijagonalne. Znači radijalne. Radijalne gume. Znači sama unutrašnjost kabine također je nova. Znači drugačije je urađena ta plastika. Mnogo je nekako finije, kulturnije za čoveka. Šta je još ono što smo imali zamerke od naših kupaca? To je što je bila jedna ručica na polugama za hidrauliku. To je stvarno loše bilo, mislim. Ja sam to isto rekao. Sada imamo dvije ručice, znači kao na armatraktu. Na jednu određujemo dubinu, a na drugu dižemo i spuštamo poluge. Tako da to je nešto isto novo. Zadnja vuča, gornja, promenjeno je isto. Jel sad konačno može da se zakači sve? Konačno je rešeno i može kartan da se kači. Konačno su i moje ove primjedbe uzete u obzir, evo vidite sad je ovo dobro. Dalje. To spremač zakačen. Da, malo nam smeta. Malo smeta, ali kulturnije su urađeni ovi priključici za hidrauliku. Znači, baš je sad lagano da se i ukače creva i iskače, tako da rade Kinezi ozbiljno, Zoomlion nas shvata kao ozbiljno tržište i sve te neke naše sugestije oni uvaže i u roku od nekoliko meseci isprave. Sešće Rajko u kabinu, pogledat će i ono o čemu pričamo. Znači, sad ima i kameru u standardnoj opremi zadnju, tako da dođite, pogledajte. Tu su i novi modeli ostalih traktora, 160 konjskih snaga, 200 konjskih snaga, ubačeni su sinhron menjači. Znači, konačno stvarno sinhron menjači. Tako da sad je nešto, sve ono što smo mi ukazivali da nama to je potrebno, oni su to uradili, šta je još važnije, cena je ostala ista. Svaka čast. Tako da uradili smo posao i nadamo se da ćete i vi posjetiti štand i uveriti se u ovo što smo mi ispričali. Evo, čuli ste Sinišu, ja ću sad malo da uđem u traktor da vidim. Znate da je kod nas bio onaj Zoomlion, samo nisam siguran, ja mislim 140 konja da je bio. Prošle godine, ali to bilo prošle, kad je bilo? Da, prošlo proleće. I sad ćemo da vidimo kako izgleda ova unutrašnjost. Kabina je prostrana, to je u redu. Ovdje mi se sviđa odmah na početku što me ne žulja, što sad većina ovih traktora, ja ne znam šta ljudi ti radi, su oni normalni. Stavljaju ovdje preblizu nosač od pojasa i tako da ljudi koji su krupniji kao ja ne može da sednu, a kamoli ovi koji su deblji još od mene. Što se tiče ovih menjača i ovo, to je otprilike ostalo kao što je bilo, tako Siniša? Tako je, te. Da, to je isto, malo jeste stvarno urađeno ovo sad lepše izgleda. Nekako je i ta plastika bolje urađena. Reverzer je pored volana. Reverzer je, da, pored volana, on je mehanički i dalje, da, znači morate pritisnuti kvačilo, ali okej. Izvodi ručice od izvoda hidrauličnih su bolje urađene. Ručni gas, to je sad sve malo lepše. Ovo je opet ono što se tiče snage, jel tako? Tako je, to je ono što nismo spomenuli i što prethodni modeli nisu imali. Znači tu imate, bukvalno, pošto je Common Rail motor u pitanju, znači tu imate 3 moda motora.
rada, tako reći imamo taj neki eko mod. Šta znači eko mod? Eko mod znači da u transportu možete da koristite njega i da tipa traktor ide nekih 30 km na sat do 32 km na sat na 1500-600 obrtaja motora. Kad vam treba, da kažem, jača snaga, prebacimo ga u sljedeći mod, tu traktor može da ide do nekih 36-37 km na sat, ali obrtaji motora se pojačavaju do 2000. I imamo baš kad je teške neke operacije, kad nam treba agresivniji traktor, ubacimo ga u treći mod, taj mod vam omogućava da idemo preko 2000 obrtaja i tu traktor može da ide 40 km na sat i da osjećate da on bukvalno još ima snage da bi mogao da povuče, tako da to je sve nešto što nismo imali na prethodnom modelu, sada imamo i kažem, mislim da traktor opravdava ovu cenu sa kojom smo mi izašli. Ovdje na sajmu smo pokušali da vas zainteresujemo i u kombinaciji sa mašinama, tako da ovaj traktor trudimo se da vežemo i sa nekom priključnom mašinom. Trenutno ovdje je setvospremač, FOP-ov. To je isti setvospremač kao što ja imam, samo mislim isti, manji, ali da, manji radi zahvat, ali isti model, to je to sve slično. Tako je, tako je. Postoji opcija da bude i u kombinaciji sa plugom 3 brazde obrtačom da se kupi. Sve su to neke akcije koje mi imamo na sajmu i verovatno ćemo i nastaviti posle sajma. Dobro, Siniša, ja bih samo još pitao šta sam ja primijetio odmah ovdje, šta meni ne odgovara zbog moje težine. Da li postoji mogućnost da se promeni, recimo, sedište uz doplatu neku, da se uzme kao i vazdušnost? kod Armatraka, svi vi znate da smo i kod Armatraka imali mehanička sedišta u toj nekoj standardnoj opremi. Ko je hteo bolje sedište, savremenije, uvijek je mogao da doplati i da uzme vazdušno sedište koje, da kažem, daleko drugačije onda deluje traktor po pitanju udobnosti. Dobro, da, ostavice za dokumenta i tako, ovdje imate za piće. Otprilike traktor mi izgleda skroz ok, čak mi ovdje neki delovi ovdje izgledaju kao na moje Pumi i na štajerima, znači ovdje ovaj stub. Uglavnom, sviđa mi se sad kako su ove neke, jesu to vjerojatno kozmetičke izmene, ali i to znači puno. Samo još da im kako se, znači isto na nožicu se pušta. Dobro. Evo vidite kako to izgleda, znači možda ćemo i biti u prilici da vozimo i probamo ovaj traktor. Uglavnom, glavna promjena po meni i najvažnija je ovo što se tiče hidraulike i tu će sigurno moći lakše da se kontroliše hidraulika, dubina i sve. To je sa onim modelom što je bio kod mene bio mali problem. Nije problem kad imate točak, ali u ostalim radovima gdje, pošto on ima pritisak hidraulike i u kontrasmeru, recimo dešavalo mi se ono maltene da se izdignem sa plugom, da ništa, ovdje ćete moći da bolje kontrolišete s ovim finim podešavanjem. Ništa, vidjeli ste to, ostaje nam da vidimo sada i traktor koji je meni zanimljiv, znači da vidimo štajera, jedan vrhunski traktor i to će biti to što se tiče obilaska Agrotehovog štanda. Da, dobro ste vidjeli, dragi gledaoci, pratioci. Novi impuls, novi model premijerno na Novosadskom sajmu, ono što smo mogli da vidimo na evropskim sajmovima, konačno je stigao i u Srbiju i naši poljoprivrednici mogu da dođu u Agroteh, da pogledaju traktor koji smo dobili samo za sajam, tako da dođite i pogledajte šta je to novo u odnosu na stari model koji se također ovdje nalazi iza nas. Odlično, evo vidite, imam izuzetnu čast i privilegiju da ponovo na mom kanalu možete da vidite najboljeg prodavca na svijetu mehanizacije, Sinišu Rudića, njega već znate, a on će nam sada, malo se šalimo, ali će nam ozbiljno predstaviti ovaj traktor Steyr Impuls, pa ćemo da čujemo šta ima novo na tom traktoru. Izvoli, Siniša. Evo, neću ja puno detaljisati, da ne bi oduzimali mnogo vremena i Rajku, ali nešto što je najbitnije to ćemo spomenuti, to je svakako, ja bih krenuo sa prednje strane traktora. Ono što je novo, to su jači pomoćni cilindri napred, tako da nam obezbeđuje, znači, jaču podiznu moć prednjih podiznih poluga. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je kako je urađena suspenzija prednjeg mosta. Znači, kao što ste vidjeli na starim modelima traktora, to se oslanjalo na jedan cilindar koji se nalazio na sredini, znači, samog traktora. Dobro. Ovdje, kao što vidite, ima i sa leve i sa desne strane. I sa leve i sa desne strane. Šta to omogućuje? Znatno veću udobnost samog vozača traktora i samim tim traktor bolje kopira terene u slučaju nekih nagiba i dalje. Novi dizajn haube, znači to
potpuno novo, nešto što je urađeno, to smo imali da vidimo na malom modelu Steyr Plusa, sad su tu haubu prebacili i na ovaj novi model Impulsa. Možemo dalje da nastavimo. Ajde vidimo malo iznutra ako ćeš, ili sa zadnjim krajem prvo. Malo sa zadnje strane. Ajde. Šta je još novo? Znači neke redizajnirane funkcije ovdje imamo. Lakše da rasteretimo hidraulične izvode. Zatim ono što je opcija, što pre nije bila opcija, to je vazdušno ogibljenje kabine na njemu. To nismo imali mogućnost. I zadnje staklo, da kažem, je urađeno, potpuno je nova kabina, tako da Jel ova kabina je malo veća? malo je i veća, zato je drugačija. Ja bih rekao da je veća. I dimenzija zadnjeg stakla i vidit ćete kad uđemo unutra koliko prostora ima i upalit ćemo traktor da čujete buku i sve. Također nešto što je novo, znači to su komande koje su pre bile sa bočne strane, sada se nalaze sa zadnje strane, znači dobro poznato paljenje, gašenje kardana, komanda za elektroizvode, imamo komandu za tempomat, imamo znači da zaustavimo, da isključimo tempomat i dizanje, spuštanje poluga. Dobro Siniša, a ovo što se tiče rasterećenja ovih hidrauličnih izvoda, to je što smo imali u traktoru ono da isključimo skroz, a ovo je ako smo na polju da ne moramo se penjemo u traktor, znači možemo ovdje rasteretiti. Može korisnik znači sam da bukvalno rastereti i da iskopča ako zaboravi tamo, znači ne klikne, može ovdje odole da se ne penje u traktor. Dobro, ajde vidimo onda unutrašnjost traktora. Uključat ćemo ga sad na ovaj daljinski upravljač kao na autu i možeš ti prvi proći pa... Ajde, evo ja se penjem. Ja kad se penjem, ja gotovo ja kupujem. Tu i čekamo, zato smo ga izložili. E sad, sa ovim unutrašnjim interijerom, verovatno ste se već sretali. Da, čini mi se kao i onaj što smo vozili onog... Tako je, ko se sjeća Rajkovih klipova kad smo imali prvi put u Srbiji Steyr Absolut model. Apsolutno, tako je, znači sad kao što smo ih bili tad najavili, znači evo obistinilo se, znači sada oni polako spuštaju ovaj interijer koji smo imali na velikim traktorima, sada polako spuštaju i na ove traktore 200 konjskih snaga i ispod. Tako da bukvalno ovaj interijer smo već imali priliku da vidimo, nešto je još ulepšan kao što je na primjer panel ploča sa svetlima. Da, stvarno je ko svemirski brod. Frižider su isto. Aha, frižider je, znači više nije ovdje. Tako je. Znači sad je, a šta je ovdje ništa? Neka ostava, da aha, kažem. dobro. Neka ostava. Evo daćemo mu kontakt pa čisto Stop. Ćemo mi. Čisto da ljudi vide. Nije valjda. A što su tu tako veliki obrtaji? Aha. Znači jedno nam je ručni gas, jedno nam je ograničenje. Da, dobro, 850 obrtaja, to je i 840 do 860 minimum. Čekaj samo da otišao radio zbog autorskih prava, da ne bude pizdarija. Šta još imamo Siniša, si još nešto teo da nam pokažeš, mislim stvarno ovo izgleda strava i pomoćno sedište, bolje. Dobro, što se tiče opcija, znači tu ima, ovo je najskuplje sedište koje postoji na ovom traktoru, znači kožno sa grejanjem i hlađenjem, tako da to je neka opcija svakako koju ostavljamo kupcu da izabere. Šta je sad ovo? Vidimo kameru. To je kamera zadnja, šta je to? Zadnja, znači par. Ja. Znači ovo je poluga. Kamera. Još nije pokrenuo sistem. Ovo je oko navigacije. Jasno. Znači ovo je isto za kačenje, Monitora. ako bude trebalo nekih monitora dodatnih, znači taj nosač, to je sve fabričko, jel? Ili je to dodatno oprema? To je fabričko. To dolazi u standard. Dobro, vrlo je interesantno, stvarno traktor izgleda strava. A volan je, brale, Kao u autu. da. Čekaj, on ima sad navigaciju ili nema? Ovaj traktor trenutno nema navigaciju. Da, ima pripremu, ima monitor, znači ostaje antena i da povežemo to sve i... Ne znam šta ti kažem, ovo je fantazija.
Imaš još nešto? Pa ostavio bi da čujemo vaše komentare vezano za video, pa iskoristite, još smo ovdje 2 dana na Novosadskom sajmu, posjetite čisto da vidite novitete, ne očekujemo mi sad da ćemo rasprodati ceo lager u fabrici, ali dođite da vidite traktore, jer stvarno ovo što u ovoj kategoriji traktora što Steyr pruža, to ne možete baš vidjeti i pogledati na svim traktorima. Eto, čuli ste Sinišu, vidjeli ste traktor na brzinu, opisan, objašnjen šta su noviteti. Ja nažalost moram što pre izaći iz ovog traktora, ako ne izađem, ja ću ga terati kući sad preko ovih svih ostalih, tako da morat ću da ga stvarno mašina i po. Ako do sada, jer vam kažem, niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, dođite obavezno na Agrotechov ili kako stvarno pravilno kažete? Agrotech. Dođite na Agrotechov štand, pogledajte ove mašine, znači imate ove vrhunske premium brendove, također imate jeftinije traktore, ove kineske proizvodnje Zoom Lion. Uživajte na sajmu, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!